Ataasinngornermi novembarip qulingani Narsarmiini oqaluffik ukiunik 175-inngortorsiortoq nunaqqatigiinnit avataaniillu qaaqqusanit nalliuttorsiutigineqarpoq. Ullaakkut arfineq-pingasunut oqaluffik erfalasulerpoq. Tamatuma kingorna nunaqqatigiit pisinnaasut tamarmik atisat kusanartut atorlugit Kujataata provstia Jakobine Høegh oqaluussisoralugu naalagiarput. Naalagiartoqareermat sila avannakujukkaluaqisoq nunaqarfiup tunngaviliisuata oqaluffiullu sananeqarnissaanik sulissutiginnittup Johan Conrad Kleinschmidtip Ilerra nunaqarfimmi utoqqaanersanngortup Jonathan Gideonsenip naasortalerpaa. Maani ataatsimiippugut katersipugut. Narsarmiut ajoqersuisoqaat, Johan Conrad Kleinschmidtip eqqaaniarparput ataqqillugu Noorliit Narsarmiuni ajoqersuisoqaavat ukioq 1824-mi tunngaviliisoq. Nunaqqatigiilluta assut qutsavissarput naasortalerneqassooq. Juulip 18-ianni kristumiussutsimik eqqisseqqartuusoq. Ilanngullugit ataqqillugit eqqaaniarpagut Narsarmiormiut immaqa ajunaarsumasiit aammattaaq qutsaviginngitsoorsinnaanngilagut. 175 komitee kusanartumik ullorsiornitsinni sullissisut. Nanortalimmi borgmester Christine Raahauge oqalugiarpoq. Asasakka ikinngutit qatanngutigiinniat sinnerlugit nuannaarutigaara Narsarmiit oqaluffiata ukiunik 175-iliinneranik uumammik pisumik pilluaqqusissallunga. Eqqarsaatitsigut najorpassi neriuutigaarpullu nalliuttorsiorneq ajunngitsumik nuannersumillu ullorsiussagissi. Christian Feltimi qatanngutigiinniat aamma Narsarmiini unioqatigiit ataatsimoorussamik oqaluttuassartaqarput tulluusimaarusatsinnik. Johan Conrad Kleinschmidt ulloq 23. decembari 1832-mi ullaaralaakkut toquvoq. Naak annertoqisumik oqaluffiup pilersinneqarnissaanut, sananeqarnissaanut suliaqarsimalluni sanalluni inernera naammattuunngitsoorpaa. Uillarnerata Christinap Christian Feltiumiusimasup inuunermini ukiut kingulliit maani najugaqarpoq. Taamaasilluni oqaluffiup ulloq 10. novembari 1833-mi atoqqaartinneqarnerani peqataalluni. Qatanngutigiinniat aallartissimalerneraniit ukiut tamaasa qatanngutigiinniat ajoqersuisoqarfiini tamani oqaatsit akuerneqaatissat atuarneqartarput. Sapaammi ulloq 10. novembari 1833-mi oqaatsit akuerneqaatissat ukua atuarneqarsimapput. Hebræerimut allakkani kapitali aappaani versi 10-mi allassimasut. Guutimmi imminik pilluni immigut tamanik atatitsisuusup ernerit amerlaqisut naalannisisinniaramigit taakkua annannissaannik aqqutissiuisoq naalliuutitigut anguniakkanut ingerlatittariaqarpaa. Qularutinngilluinnarpara oqaatsit taakkua aamma oqaluffiup atoqqaartinneqarnerani atuarneqarsimassasut. Ullumikkut taamanikkullu Biibilimi oqaatsit taakkua tamatsinnut eqqaasitsisuupput Kristusip anniarnermigut annattussanngortikkaatigut. Evangeliu 1833-mi 2008-milu taamaattuaannarpoq. Kristusip naalannussusermut ingerlappaatigut aamma evangeliu taanna Narsarmii oqaluffiani ukiuni 175-ini oqaluutigineqartuarsimavoq. Ilissi oqaluttuarisaanersi uagullu ataatsimoorluta siunissarput aamma illoqarfittut ikinngutigiunikkut attaveqaqatigiinnertigut annertuumik uatsinnut Christian Findtimiunut pingaaruteqarpoq. Taamaattumik nuannaarutigaara Christian Findtimi qatanngutigiinniat sinnerlugit nalliuttorsiornissinni kialaartumik, kissalaartumik inuulluaqqusisinnaagama. Qujanaq. Tamatuma kingorna tussiaqatigiittoqarpoq. Ajoqersuiartortitsinermi malunnaatillip ilaata Jens Chemnitzip eqqaassutissaa aamma naasortalerneqarpoq tussiarnartalimmik. Ajoqiunerusimasup Joshua Kleistip eqqaassutissaa aamma naasortalerneqarpoq, taannalu maanna Narsarmiunut ajoqiusumit Louis Isaksenimit naasortalerneqarpoq. Narsarmiini oqaluffitta asagaagatta ukiuni 175-iinerani nalliuttorsiornitsinni Narsarmiini ajoqiunerit sulilluarsimasut aammali inuunikkut qaammarsaasimasut sinnerlugit maani kujataata ajoqiunera Joshua Kleistip eqqaassutissaa ataqqinningaarluta naasortalerniarpara. Tamassi pilluaqqugaarlusi Joshua Kleistip sulilluarsimanera qujassutigalugu nalliuttorsiornitsinni qangarsuanngornikoq eqqarsaatikkut najarparput. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Nunaqarfimmi Narsarmiini ajoqersuisuusarsimasut oqaluffiup saannguaniittoq eqqaassutissaq aamma naasortalerneqarpoq. Immakkut ajunaarsimasut eqqaassutissaat kingulliullugu naasortalerneqarpoq. Johan Konrad Kleinschmidti taanna suma oqaluffigisinnaanеqarnissaa pilersaarusiorsimavaa sulissutigisimallugu sananeqarnissaa, kisianni tassa suli atoqqaartinneqannginnerani toqusimavoq. Kisiannili maanga nunaseqqaarami 1824-mi tassa Piaartumik kuisitsisarnerit ingerlatilersimavai. Siullermilli kuisitseqqaarami inuit 40. Kuisivittut taanna massakkut maaniittut aamma atorsimavaat. Taassuma saniatigut Joshua Kleist ukiorpassuarni aamma maani ajoqiinnikuusoq, taanna aamma maannarsaarmiunut sunniuteqarnikuusorujussuuvoq, ilaatigut katersortarfimmik pilersitsiniarnermi. Arlaleriarlutigu soquliinnaatsitaqarpoq, siullermik napparneqarnera eqqarsaatigalugu Noorliit imaluunniit qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaasa taanna pilersissimavaat, taavalu umiamik assartorneqarluni Qaqortuminngaanniit maanga qisittassaat atortussat maangaasorneqarnikuupput. Taannalu atorluarneqarnikooqaat, ilaatigut Tunuminngaanniit uiarnerit kuisikkiartortarnerminni, tassami kristumiunngornerminni kuisittarnerminni atorluarsimallugu. Aammalu arlaleriaqqaluni tassa nutarterneqartarsimavoq, eriagisaalluarlunilu paarilluarneqarluni massakkut aamma qanittukkut ukiuni kingullerni nutarterneqaqqippoq. Soqutiginnaataasilu aamma ilagivaa kuisiviani taakku kuisiviit puugutaasaat kannerit allallu. Taakku asserluinnaat Christian Feltimi pigineqarmata. Tassa kopiivi assingi asserluinnaat aamma pigineqarlutik. Tassa taakku qatanngutigiinniat maani Kujataani ajoqersuisimaneranni takussutissat paarilluarneqarlutik maani aamma takussutissaapput suli. Oqaluffik 1925 nutarsigaangama pinnga. Tassa soqutiginartorpassuaqarpoq aamma Noorliit oqalussiisimagamik tappinga aamma. Kisianni nutarsigaalluni massakkut 1925 nutarsersimavaat. Taavalu Noorliit ukua assut soqutiginartikkippoq tamaani. Assersuutigissagatsigit Noorliit nalaani pisimasut. Allat tappinga siaarnippua tappika atavoq. Taavalu allunaasami tassamunga tassami qaliaput tullugu. Allunaasami tassa ajoq pattat qaluun sianertarsimavoq. Taamaalilluni aamma tullugu sianertarsimavoq oqaluffiup iluani silamiittumik sianeq. Tassa taamani ila unnia immaqa qanoq. Tassami taamani kalaaliinnaagami kapeqarluta tamarmi. Tassa assut unikkaasarpaat tamakku utoqqartatta taamani. Naammattuisi ningiuk tamakku ilanngullugit. Allaat nuttulluingaartarigami unnia unitsinni ajalertarsimavaat tassa ilaanni aamma sianeq ulikkatsittarsimagami tassani soriarsinnaaneq tassa aamma qalianut aamma allaammajuartarsimavoq tassa oqaluffiup siania iluarsaakkiartorlugu tassa. Tassa taamani taamaasimapput. Periaatit. Uku Johan Gunnar Kleinschmidtikkut. Kleinschmidt Københavniminngaanniit aasalerami. KGH Kuarsuaani piareersimasimagaluarpoq. Taavali KGH umiarsuataanut inissaqannginnini peqqutigalugu unittaasimalluni. Aataalli kingusinnerusukkut ukiut arlaleriarlutik qaangiummata iluatsitsilluni Qaqortumut nassiunneqarsimavoq. Taavali Qaqortuminngaanniit umiat qaanalli atortoralugit Narsarmiunut ingerlanneqarsimalluni. Pappilissat misissuataarlugit 1830-ikkunnilu assartuinerat aallartissimapput. Taava 32 missaani tassa suliaralugu aallartinneqarsimalluni. Taava tassa soorlu naluneqanngitsoq 33-mi aatsaat atoqqaartinneqarsimalluni. Imaannaasimanngilaq umiami assartornerit qisuit taama ilaat quassuttuut allallu eqqarsaatigigaanni. Taamanikkut suliaasimassaqaaq kisianni aamma nalunngilarput taamanikkut inuppassuit tamakkuninnga pingaartitillutik suleqataasartut tassa laajat allallu taamanikkut taasartagaat suleqataalluarsimassapput. Aammalu soorlu takusinnaagipput toqqavilersorneqartarpoq taamanikkut illu ujaqqanik angisuunik tamakku aamma soorunami imaannaasimanngillat suliarinerani toqqavissaq. Kisianni qujanaqutigisarpaat taamaasillutik qisuit aana ima aajortukaanni ajoramik piaartumik toqqaviit pitsaagaangamik. Kalittarsuup Qaqortuminngaanniit tassa ila anguarta tassa tamanna aamma noorleqarfigisimammat aamma allaat Qeqertarsuatsiaanut nukuatinnguit tassa allaat tassa umiami ajoqersuut ilaanni nuuliatarsimavoq tassami Nuummi taamani aamma qatanngutigiinni aamma nunaqarsimavoq soorlu akunnaakkunni tamakkua Qeqertarsuatsiaat eqqaanni. Alluitsikkunni taavalu Nuuk Kangerluani aamma arlariipput. Aammalu ilisimasarput arlareqaat. Tassa taamaakkami ajoqit ilaanni ilaqutariit Noorluni ajoqit pingasut. Tamanna tassa ilaqutariit ilagalugit tassa meeqqat qamaniipput atuakkat nuannersukuluupput taqqamaniipput. Tusarnaartitsigalugu allatulluunniit atorluartorujussuuvoq qajuppinnga. Taamaattumik aamma aserfallattaligaluarpoq. Nuannersumik naggatigimmik. Imaluunniit kinguneqartumik. Nalliuttorsiornerni nalunngilara atorluarneqartaqisaq aammalu maani nunaqarfimmi arlaatigut aaqqissuussinertigut amerlasuutigut aaqqissuillaqqittartorujussuugami ilaatigut erinarsortartunik allanillu tikisitsisarlutik taanna aallaavigalugu aamma atorluartartorujussuuaa oqaluffitsik. Oqaluttuassarpassuaqarpoq qajuppinnga. 1824 tassa tamatuma kingorna Kiinninnguaq atavoq. Siulleq oqaluffik. Uku akianiisimagaluarput kisianni. Kisianni tassa anereersuarmik tingilersimammat tassami tamaanga nuusimavaat tappimmi oqaluffik nutarsiitigalugu. Massakkut Narsarmiut nunaqarfiata akiata tungaanut kuu ikaariarlugu inissisimavugut. Tassani tununni takuneqarsinnaavoq illuku toqqavia. Tassalu Johan Conrad Kleinschmidti maani nunaseqqaarami tassa tikinnikuupput 27. juli 1824. Illuliorfigisimasaa siulleq. Tassa tassani illuliornerit kingornatigut napparneqarluni atilernerata kingornatigut kuisitsineq taanna ikani eqqaasara, 19. december inuit 40. Tassani aamma kuisissimassavaa. Tassani kuisitsinermini kuisivik massakkut Narsarmiuni kuisitsinermut atorneqartartoq atorsimallugu. Tassa taanna sooruna nuusimagaa taakku? Tassani patsisaavoq pavanngaanniit anerlerujussuartarnera pillugu anerlinnginnerusumut toqqissimanarnerusumut nuussimagamikku illoqarfik. Suna anereq? Nigeq. Nigisarujussuartarsimagami uunga pavanngaanniit qaqqap akornatigut. Tassa tusaamasakka palasiisartut iluamik ilisimanngilakka, taamaallaat Palle qanoq aallaqqaataa, Frederik Palle immaqa maani palaseeqqaarsimavoq. Taavali aamma 1900-kkunni Jens Chemnitz aamma palasiisimavoq. Tamaani eqqaassutissaqarpoq ikaniip katersortarfiup avunnannguani. Taavali aamma Gerhard Egede aamma tamaani palasiisimavoq. Taava 1900 aallartissimaleramata Nanortallip palaseqarfia ingerlalermat. Palaseqarfiit Nanortalimmi nuunneqarmat. Palasip illorsuaa Nanortalimmi nuunneqarsimavoq maanngaanniit. Aamma oqaluttuarsiarisarpara Narsarmiit oqaluffiata pattagiarsuaa Nanortalimmut nuunneqarsimasoq. Tassa taakkua oqaluttuarsiakkut eqqaamasinnaavakka, immaqa eqqaamasakka amerlanerusinnaagaluarpugut, unikkaatuarneq nalippajaartigigakku. Ajoqiunerusartumik ajoqiisartullu kikkut taasinnaavigit? Tassa ajoqiisartunik ilisimavakka ilaa taasarput. Taava atualeqqaarfigaara Otto Motzfeldt, palasinikuuvoq aamma Qaqortumi. Otto Motzfeldt atualeqqaarfigaara. Taavali nuunninngormata Aapi Hansenikkut aamma tamaani ajoqinngormat aamma atuartiiffigivara. Tassa taakkua annerusumik eqqaamasaqarfigivakka. Taava Aapi Hansen tamaani ajoqisoq uanga 13 ukioqarlunga apersortippunga. Taava apersortissiuvarput palasini, Anda Høegh apersortissiuvarput. Apersortilernera, apersortitsissamut atuarnera aamma ilanngutilaarsinnaavara, taamanikkut isikkorsuaqartarnermi Nanortalimmut apersortitsissut atuariartarallarmata. Sikorsuaqarnermut atuartussat nalaanni aallanngitsoorpugut. Taamanikkut ajoqi Aapi Hansen feriartoq, Carl Eliassen Nanortalimmi ajoqi aappaa. Taamanikkut taartaalluni tamaniittoq apersortinnissattunnut atuarfigaarput. Taava apersortinnissorput kinguarteqattaarluni aatsaat september 15-ianinnguatsiarpoq apersortippugut. Taanna altara. Christian Feltiminngaanniit tassa taanna ajoqersuiartortitat. Christian Feltiminngaanniit tassa oqaluffik pinngortikkamikku maani Narsarmiini. Aamma tassa altariata assiliartaa. Annaassitta kikiattuunerani assinga. Taanna ataqqinartukuluuvoq. Una allagartaa naqqaniittoq. Nanortalimmi palaseqarfiani palasiisarsimasut ilaata Samuel Biilmann kalaallisuunngortikkumanikuugaluarpaa kisianni piviusunngortinngitsooramiuk. Allagartaa Kalaallit immaqa nutsertariaqarpoq, ilissi pillusi aagakkuuppoq, taamaannguatsiarpoq. Uku nanerusorfiit tassaasimapput maani sulisimasut, maani palasiinikuupput Gerhard Egedep nuliatali tunistigisimasaat. Nanerusorfiit pingasunik nanerusorfittalu kusanartukuluuvoq. Taava aamma akiatungaaniippoq assinga. Joshua Kleistip nuliatali pulattap. Aamma pingasunik nanerusorfittalik. Kujataata ajoqiunerani taanna taaginnarpoq. Joshua Kleist nuliat pulatta. Tassa taakkua tunistigisimasaat. Palasit annerasiugaqarput qannarsumik. Kisianni qallersaataa qanna tassaavoq Narsarmiit palaseqarfigigallarmalli palasit qallersaatigisarsimasaat. Tassa taanna ukiorparparpaakuluuvoq maani atortuuvoq. Palasit, nanortalimmi palasiata tamatigut naaligartitsineq aallartikkaangaat nerluviliarnermili tassa qallersaatigisarpaat. Ukua assit altarip kitaatungaaniittorlu, kagiatungaaniittorlu. Isumaqarpunga taakkua ajoqersuiartaninngaanneersut. Tassa taakkua tunuagit allagartaqannguatsiaraluarput. Uanga peernissaat innummigigakkit iluamik takunikuunngilakka. Soorlu atuartullu minnerit, annerit, akilliillu tassa taakkua maani ajoqerpassuaqarnikuugamik assigiinngitsunik, soorlu Joshua Kleistip ilaanni ilanngullugit. Tassa uagut silattorpugut ilaanni atuarfimmi anninngoratta ilerleq. Tassa atortarparput taava atualeqaarfiuvarput kangiatungaani marloqisaagami taanna atuarfik. Oqaluffiup ila naalagit taamani meeqqatuarmi naalatsinnaannginnatta aamma naalagit nikerfittaarsimagami aamma. Nikerfatilluta pinngitsaaliissunik nikerfatilluta, hej, pillakkat. Taava unikkaasarpaa, aamma una aamma attorparput. Aamma uanga nikerfittaasarnikuugakkit aamma uagut ilaannaariarluta taamani. Kikkut ilinniartitsisuugamik, ajoqit. Ajoqit, kinguaattoq amerlaqaat, assigiinngeqaat. Simon Nielsenikkut, Joshua Kleistikkut. Taava Simon Nielsen, John Joelsenikkut. Arlaqeqqaat ajoqit taamani kinguaattoq. Tassa meeraagallaratta Inga avannaatungaa atuarfiuvoq. Aamma atualeqqaarfiuvoq. Uaniipput atuartarput. Akilliit annerillit taava qamani minnerit minneeqallit. Tassa atualeqqaallit. Taqqamani atuartarpugut. Ajoqit ataasiinnavik taamanikkut sulisiuvoq. Narsarmiit immaqa ajornartorpassuaqarpoq aamma. Qaannat piniartut taamanikkut. Allaat qaammat sinnerlugu ilaanni qavunga Kangerlussuaq aamma ilinniarfiuvoq tassa, sapernisarsimapput ilaanni qaammat ilaanni sinnerlugu sikkaasaallutik ilaanni sikorsuarni imarluummilli. Tassa taamani nersinaqaat taamani piniartut taama nukittusimatigimmata. Tassa taama eqqaasinarsinnaanngilakka immaqa ajornartartut ikiaassaanngitsut. Massakkut 195 komitémut tassa ilanngullugu eqqartulertussaavakka. Sianinnguarpoq taanna Oqaluffiit sanneqarnerat naammassilernerani taamanikkut 1833-mi oqaluffik naammassilersorlu ukiariartortoq. Sanneqarnermini naammassilersorlu. Siani tammaaneqarsimavoq. Kisianni tassa naluneqanngikkaluarpoq Kalaallit Nunaanni nassiunneqarsimasoq. Qaqortumik nassiunneqarsimasussaalluni Qaqortuminngaanniit kujammut ingerlanneqartussaagaluarluni. Tammaasimagamikkit taava pillugu nassaarisimavaa Qeqertarsuatsiaaniittoq. Taava tassa siuaasarsuarput tamakku sapiitsorsuinaasiit. Ajoqersuiartortitaq peqqusisimapput aasiit aamma umiamik qajartalersuullugu soorunami qajartaqarluarlutik. Qeqertarsuatsiaani aallertariaqarsimapput. Tassalu ukiariartortorsuaq maanga apuunneqarsimavoq tappinga siuninnguaq. Siunerput kusanartorsuuvoq, Situami taaneqartarpoq, qataanerit tullia. Aamma allagartaqarpoq nuannersunik oqariartuuteqartumik. Allakkanik iluartunik allassimasunik innersuussuteqarpoq. Eqqaanni aamma tassa palasip illorsuaqarsimagaluarpoq. Assinganik takuara illorsuaq. Ja, oqaluffittupajaarlu angitigisoq. Ja, pikani saqqummiinnarpoq. Massakkut toqusoq ilaat missaanniit tassa palasip illorsuaa. Qangali noorlugit illorsuaq taamani aamma oqaluffimmut atasimavoq. Soorlu immiorfiit tamakkua aammalu atortorissaarutit taanna tassa oqaluffimmut tamarmik atasimapput taamani. Atortorissaarutit. Ugguunartumik tassa massakkut saqqummiinnarnikuupput. Nutarsernikuugamik aamma ila piiarlutillu nutaanik taarsertaramik aamma. Eqqaasassatullu aamma pingaartutut isumaqarpunga Carl Julius Spindler, tassa aamma maani Narsarmiini ajoqersuiartortitaanikuuvoq, ajoqersuisut ilaginikuuaat. Maaniinnerminili titartagarpassuaqarpoq massuma avatangiisaa nuanneqisoq, inuillu pissusaat nuniatsit piniartut allallu tamaasa titartartarsimallugit. Taassumalu aamma taalliortarnermini nalinanngitsumik maani avatangiisaata alianaassusaa aallaavigalugu taalliortarnera ersertarpoq. Tassa taanna tussiusiorpassuaqarpoq. Tassa tussiusiorpassuaqarpoq, taakkulu aamma kalaallisut tussiutini amerlaqisut tussiutaapput. Taavalu aamma taassuma saniatigut soorlu nunagisimasammi avatangiisaa aallaavigalugit aamma saniatigut erinarsuusiortarsimalluni. Ukua Tunumiit kuisimanngikkallarmata uiarnerit eqqaasagutsigu soorlu atornik aamma taasissaqalaannguatsiarpoq. Tassa uiarnerit aamma taakku Nanortalli niuertoqarfinngornerat 1700-kkunni uiartalerput niueriarlutik. Tamakkulu aamma patsisaallutik ajoqersuiartitsineq aallarnerneqarsimavoq Alluitsumi taavalu kingornatigut maani Narsarmiini tassani patsisaginiarneqarpoq. Kuisimanngitsut amerlasuut uiartartut ila maanngalu ilaatigut nunasiortortut upperisamik, uppernermik kuisinnissamillu piumasaqarsimammata taakku naammassiniarlugit. Taakkunani eqqaasinnaavara Kvaania, taanna maani najugaqarsimanngikkaluarpoq nunap isuata eqqaanni najugaqarsimalluni. Kisianni tusaamasaanerpaaq ilaatigut aamma Knud Rasmussenimut angalasarnerani ikiuulluartarsimasoq, Christian Poulsen aallaaritaamik taaneqartartoq. Taanna immaqa nunatsinni aamma avammullu tusaamasaqarnerpaavoq. Taanna maani nunaqarnikuuvoq. Inga oqaluffik tikeqqilaariaratsigit, oqaluffiup sanianiikkaluarpoq aamma palasip illorsua. Taanna Nanortalimmi aamma nuunneqarsimavoq. Ilumut, tassa taanna Nanortalik palaseqarfinngormat 1920-kkinni, taava 20-kkingernatigut palasip illorsua Nanortalimmi nuunneqarsimavoq. Taavalu tassa sanaqqinneqarluni. Massakkut suli atorluni. Aamma taanna qujanartumik aserfallattaanneqartarpoq eriagisaalluni. Asserpiavia ikaniisimagaluarpoq. Massakkut Nanortalimmiit assinga tassa Nanortalimmi napavoq. Tassa asserpiavia silataaninngaanniit isigalugu. Soorunami iluani initaa allanngortitsitaarnikuupput. Taakkununnga tunngasut titartakkani ujartuinikuugamik tassani takusinnaavarput. Taamanikkut maani nappassamik titartorneri annerusumik allannguuteqanngillat, taamaallaat inip iluaniit allanngulaartarsimapput. Tassa taanna suli quassuttuut allallu atortuut. Allat immiassunut aserorterivik norliit tassa tappikkup qaliffeqalianiippoq. Ujarakuluunnik immiattut tassami. Atortorissaarutit. Tassa tamakku nuannersut tappikaniippoq takusassaapput aamma soorlu. Kitsit makkua ussissaat kitsinik taasarparput uagut taamani. Tamakkuninnga aserorterivimmi allat tappikaniipput massakkut. Eriagisaapput. Tassa atortuusulu ila tappikaniimmata eriagivarput. Assut. Anseqqusanngillat aamma. Qatanngutigiinniat aallarmata 1900 Dansk Folkekirkemi tunniunneqarmat ilagiit tunniunneqarneratigut Frederik Balli taassuma tulleralugu Jens Chemnitz aamma ukiorpaaluit maaniinnikuuvoq Alluitsumut nuunnissamut tungaanut. Aamma taanna sunniuteqaqataanikuuvoq ilaatigut savaateqarneq maani Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutigineqarnissaat tunngavigalugu misileraarutsinik maani savanik tikisitsinikuulluni. Aammalu katersortarfittaarniarnermut suleqataasimalluni.